Woi bang, rekomendasi keyboard mechanical dong. Tapi tetap ya bang, harus yang murah tapi bagus. Kebiasaan nih, pengen yang bagus tapi yang murah juga. Ya udah, kita kenalin nih sama keyboard mechanical yang satu ini, yaitu DA Mecha RGB LP Mechanical Keyboard. Secara tampilan, keyboard ini mengedepankan sisi low profile dari keyboardnya. Lalu kalau bicara dari segi ukurannya, keyboard ini memiliki ukuran sebesar 29,7 dikali 10,7 cm dengan tinggi 2,7 cm dan bobot 436 gram. Dan walaupun tampilannya low profile, namun keyboard ini sudah dilengkapi dengan switch OTM brown dan juga RGB LED yang menyinari seluruh keycap dari keyboardnya dengan 18 mode animasi lampu. Yaudah bang, kira-kira harganya berapa nih? Sabar dulu guys, kalau kalian mau tahu harga dan info lengkap dari keyboardnya, teman-teman bisa langsung aja nonton video full review di channel YouTube Ticel Techno. Oke, let's go.